Khumulwng Division Committee, oro Khumtia hatibo World Indigenous Day abono celebrate khlainani bagwi amchaini joto lukurokno twiwi tinini obo program. Ang puila o hambai yapharo tini o panda o sokpaijak chini Sir Swapan Debbarma, General Secretary, Central Committee ni IPFT, tei Buddha Debbarma, Office Secretary, Central Committee IPFT, tei chini TNA ni IPFT ni kormochari songothon ni President, chini Sir Birolal Debbarma, tei Belbari Block ni BAC Chairman Da Roken Debbarma, Youth IPFT Central Committee ni adong Robi Debbarma, tei stage o chini moncho o achukjak Khumulwng Division Committee ni President, Secretary, tei chini oro local leaders. Tei puila o program chengmani jorao Jadu Kolija ni rwchapmungni bisingtwi o rwchapmungno narwknai chini jotoni kachuksa chini da kotor Sochindra Debbarma. Tei oro hatio painai tei phalnai amchaini joto lukurokno. Tini World Indigenous Day aboni celebration ni bisingtwi ang jotono no kha kaham yapharo. Ani nukhungni wngwi tei ani sakphangni wngwi tei IPFT Central Committee ni wngwi. Chwng IPFT rok tinini salno 2009 ni simi IPFT achaiphuruni simino 9 August je jorani simi United Nation bai saklaijak kha, world ni joto indigenous rokni bagwi yoksama sal 9 August. Bonono chwng IPFT rok 2009 ni simi protekta jagao World Indigenous Day ni aboni ortho abono chwng Tripura hasteni joto lukurokni thanibo chwng pusok rwnani bagwi politically chwng IPFT rok kami kami porjonto chwng tinini salno chwng belai palai lai phaikha. Tinibo chini Central Committee IPFT ni hoite chwng already notice jari khlai rijak. Chini protekta bibhagiyo committee, division committee, block wise tinini salno World Indigenous Day no chwng celebrate khlainani bagwi chini protekta bibhagiyo committee ni chini adongrokno chwng message rohorjak. Kwbangma division committee tini celebration khlai tongo. Chini bwskangni 23 August jehetu centrally program tongmani bagwi, 23 August wngkha khe chini yago tei matro 10 din swk somoi tongkho. Jehetu centrally program chini ADC manmani sal, Tipraland Dabi Divas, Statehood Demand Day, abono chwng centrally Agartala o jehetu taklai chwng khlainani thangwi tongmani ba, aboni bagwi World Indigenous Day no chwng centrally babe chwng program khlainani possible wngliya. World Indigenous Day abo bishes khlai jara regional political party borokno obono gurutto rinani nango. Ai hisabe chwng IPFT rok thangnai 15 bosor chwng abono gurutto rwui sara Tripura o chwng khlai phaio. Kono dino national political party rok abono important rigla. Tini bo chini Tripura haste o national political party kwbangma tongo. National political party ni hoite na CPIM, na Congress, na Trinamool, borok tini ni World Indigenous Day no important rwi chini borok ni bagwi kok narwkmani, kuno program khlaimani, kuno jaga o celebration khlaimani nugwi nukha. Tribal Youth Federation rok khlai glak, Ganamukti Parishad rok khlai glak, borok tamno khlainai? O phatar hani phainai rokno borokno ha kwrwi rokno ha ma rinai hinkhe abono se borok andolon khlainani thanglainai. Miya ukle chwng nukha. Bihar o je Election Commission je rules abo lagu khlainani thangwi tongo ba lagu khlai tongo. Jara phatar hani phainai rokno beaini babe illegal immigrant rokno borokno voter right riya khlai borokno identify khlainani bagwi Election Commission samung tangkha Bihar ni bagwi. Election Commission of India. SIR ni bisingtwi aro jagao illegal immigrant rokno identify khlaina bagwi samung tangmani no twi si Tripura ni Ganamukti Parishad, Tripura ni Tribal Youth Federation, Tripura ni TSU, Tripura ni CPM ni Tiprasa rok khe thangwi Agartala o andolon khlai tongwi kha tamo hwnwi Tripura haste o SIR chalo ma khlaiya, ma khlaiya, ma khlaiya. Rajtontro paiwi gonotontro happaikha 1950 salni 15 October ni simi. Gonotontro ni raida o jotoni odhikar tongo, jotoni right tongo, jotoni manthai tongo hwnwi gonotontro ni rastro o happaimani pore chwng tamo nukha chini Tiprasa aswk khe sikkito siplai wngwi thangkha. Kebo Trinamool, kebo Congress, kebo CPM, kebo Amra Bangali, kebo others regional political party no khe importance nangjakliya. Aboni bagwi baidhotamulok wngwi chwng tini IPFT rok 2009 o achaimani karon wngkha. World Indigenous Day abo chwng jodi alada rajyo manwi thangkha hwnkhe officially babe chwng jemon tabuk Bangla Noboborsho palai laio. 1st January no chwng Happy New Year hisabe palai laio. Ba Potrepo festival no chwng officially babe chwng celebrate khlaimani hai. World Indigenous Day abo bo chini jotoni se kotor kok chini sal abo. Abo kono dino Bangladesh ni phainai rok abono celebrate khlai glak, kono dino promote khlai glak. Others national political party rok kono dino abono promote khlai glak. World Indigenous Day a dino chwng jeibabe Bangla Noboborsho palaio, 1st January, Happy New Year chwng jebabe palai mani hai, World Indigenous Day bo chwng palainani nango. Nok nukhungo samungno twiwi, podripor samung item no twi jemon chwng hangraya awan chalaio. Kok tanlaiwi si tor korolaio, bono hwno debate. Tabukni je political leader rokno jemon sangbadik rok twlangwi kaisa channel o achuk rwui, char pasta political party neta rokno achuk rwui jemon debate khlaimani hai. Hamjwk kwtalni group, chamri kwtalni group khlai achuk rwui, sumo tamlaiwi, dandrung tamlaiwi, rwchapmung kholwi rwchapmung rwchaplaiwi ani nokni hamjwk kwtalno norok twlangwi thangkha hwnkhe bahai khe tonnai. O kok swnglaimani rwchapmung bai se. Tabuk khai develop wngkha, digital wngkha, promote wngkha, sikkito wngkha hwnwi tabuk khe Kalbari program wngkha DJ se. DJ tamlainani se competition. Obo hai khe chini dopha bwskango kono dino chwng kuchugo kaui maya. Tini oro Khumtia hatini amchaini lukurok chwng joto mililai jodi I tinini World Indigenous Day o chwng chini podri pod chini cultural activities, cultural traditional dress, traditional dance, traditional song, traditional samung, obono twi chwng phaidi luku kuthumui chwng abono celebrate khlailainai. Sarini jorao, salni jorao. Obo hai uddog nanai sabo? Nwng bo naya, ang bo naya, bo bo naya hwnkha hwnkhe World Indigenous Day no sabo celebrate khlainai, sabo palainai? Na Botolani wansarok palailainai? Na Golbazarni wansarok palainai? Na Lake Chumuni wansarok palainai? I chwrai chikon chikon borokno chwng tabukni simi phwrwngwi kwlangya hwnkhe saboni dus, sabo manjra manjaknai? Ani bwsano phwrwngnani bagwi ani no responsibility. Ani society o phwrwngnani bagwi ani jara society ni leader tongnai chini responsibility. Aboni bagwi bwskangni salo, bwskangni bisio chwng World Indigenous Day no specially babe chwng IPFT rok daityo no bwskangni bisio prottek poribaro World Indigenous Day no jate chini bororok bisi kwtal palai laimani hai aboni environment no create khlainani bagwi sara Tripura ni joto Tiprasani poribarni thani o chwng aboni message no twlangwi bwskangni salo chwng awareness program chwng khlainai. Hai khe nini manthaino government ni thani sanani, state government ni thani, central government ni thani, World Indigenous Day ni bising twiwi, o celebration ni bising twiwi, abono publicity khlai khe, government ni nojoro twlang mankha hwnkhe, i borok ni omo hai crisis, i borok ni omo hai demand, i borok ni omo hai samung, i borok ni omo hai tongmung, risa ek somoy kwmai thangkha. Chwng challenge rwi sarago. 2018 ni Bidhan Sabha election o IPFT bai BJP sarkar phaiwi tabuk sara Tripura o market o je kono jaga o political program, nini NGOs program, government program ba je kono program ba club program ba society program tabuk khai risa se kolok rwi maliya. Aswk khe borok ni high demand wngwi thangkha. Tripura sarkar ni hoite khadi tongo, handloom tongo, bibhinno borok porjonto risa kolok rwi maliya. Aswk porjonto le o risa saboni hwnkhe obo Tripura ni indigenous rokni borokni sinimung. Aswk jora le twlangwi mankha. Prime Minister Narendra Modi porjonto tini risano aswk khe sonman rw. Lai thangjakni jorani Mukhyamantri Manik Sarkar tini swk porjonto risano bo sonman rwmani chwng tabuk se porjonto officially nukya kho. Age Radha Charan Babu song boni kuno program o risa tisa kwrwi. Tabuk khai Tiprasa rok jotono culture kaisa nini habit wngwi thangkha je program khlainani hwnkhe ontoto risa rwui sonman rw. Takhe borokni program o porjonto kisa kisa nukjago, abobo sorasori ya khokjani. Khokjani kaisa kaisa jagao yok sokya hwnkhe ang kaisa a borokni program o, party ni program o risa yapharlai. Hai khe Lal Salam, Lal Salam ni borokni o party ni speaker se thepai rwnai Kashi Atura. Abo thepai se borok party program ma thangnai, chair ma achuknai, moncho ma achuknai, kok ma sanai. Abo chini dophani manthai, dophani chini sinimung, dophani chini yoksokmani sa, phatar hasteni borok tinini salo bwswk program kotor kotor khlai lai tongthok lai tongo. Worldwide si tini indigenous ni kaisa swikriti manjak. Tamo kirina tongba? Tamo lachina tongba? Phatar hasteni kubun indigenous rok jodi obo hai khlai World Indigenous Day no jodi state level, state wise, hai khe ba family, protekta poribar o World Indigenous Day ni celebration khlainani bagwi borokni manosikota jodi swnamwi mano hwnkha hwnkhe, borokni mentally o jodi borok omo hai environment create khlai mano hwnkha hwnkhe chwng tamo maya ba. Aboni bagwi overall no chwng chini twmai hin solution ni bagwi chini ADC amchaina twi kwtal haste Tipraland alada rajyo sanlaiwi ma tongo takhuk tei bukhuk song. Indigenous ni bagwi separately wansoknai, kok sanai, andolon khlainai regional political party bade kebo kwrwi. Tini ADC, ADC, ADC chwng manmani saboni obodan? Regional political party ni obodan. TUJS ni neta rokni obodan. Abo bai simi solution ya. Teibo bwskango chwng ma himnai, bwskango chwng ma bachanai. Ang koboknai, amchaini joto lukurokno World Indigenous Day abo chwng bwskangni bisio emon khe chwng celebrate khlainai chini, obo chini ani saichungni bagwi ya, neta rokni saichungni bagwi ya, chini society ni bagwi, kwtal generation phainai rokno chwng borokno phwrwngwi tlangnani bagwi, borokno sirwnani bagwi, o culture no chwng chini north wise, chini poribar wise, family wise, chwng abono message no chwng tlangwi thanglaiyano. Omo sano ang norokni thani kok kwcharwi, tinini salo ang jotono no kha kaham yapharo, jara phai manjaknai, norokno bo paiphlaiya hambai, jara phai manjakya, norokno bo haino World Indigenous Day ni wngwi, IPFT Central Committee ni wngwi, chwng norokno jotono no kha kaham yapharwi, ani kokno ang oro mwthakha, jotono khulumkha.